osachedwa apatu pasidani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 20 May 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC mwana upya kwambiri amene sindimabisa chilungamo ndimangonena chilungamo chimene chimakhalira ndipo Amalawi mumayenera mudzidziwa china chilichonse mopanda kuchibisa chifukwa ine sindimapsatira ndimangoyima pa chilungamopo kungoyendapo straight ndipo simuzamva ndikubisa china chilichonse. Motere kuti lero Amalawi ndifuna ndikuziwiseni mama wauno kunena kuti bungwe la paki lili ndi msonkhano ku Mount Sonchi umene umatchedwa kuti Inclusive Stakeholders Meeting, ndipo gulu lanu la Malawi First laitanidwa kumeneku kumakhala anthu osiyanasiyana, mabungwe, zipani, ndipo bungwe limodzi laitanidwa kumeneko ndi la Malawi First kumene amakakambirana kwa anthu zokhuza dziko lino. Ndipo ndafuna ndikusimikizireni Amalawi kuti ine ndikupita kumeneko ngati mmodzi oyitanidwa ndi bungwe la paki kuyimirira Malawi First, kukayimirira inu Amalawi. Ndikusimikizireni kuti ndikapita kumeneko sindikagawako masiwiti, sindikalankhulako zofuna za ine, koma ndikalankhulako zinthu zimene zikakukhuzeni inu Amalawi, zokukhuzani inu Amalawi kuti dziko lino liyende bwino. Nkhani zathu za lero kwambiri ndi zokhuza corruption, kuba mmene anthu akubera muno Malawi, ndipo tikhuza madera ngati kunifi komanso ku Malawi Ame komanso kuma local government, kuma assemblies kumene kukubedwa ndalama zambiri. Komanso tiyenda malo osiyanasiyana kukulongosolerani zimene zikuchitika muno Malawi. Koma tisanafike kumeneko ndafuna ndichenjeze inu a opposition kunena kuti ngati simusamala muzandikumbukira ndipo muisunge date lero ndafuna ndikuchenjezeni molunjika kunena kuti ino a opposition zukani sopano makamaka muyang'ane kalendala imene yatuluka ku Malawi Electoral Commission imene ikupereka ndandanda wa ma events, koma zinazo ndilibe nazo ntchito, koma ine ndingofuna ndikutengereni kuchokera pa 16 September kuzafika siku limene azauluse marizasi a president komanso wa ma MP ni ma councillors. Pamenepo iniyo a opposition mutengepo mukhalepo mwa serious kwambiri chifukwa pakuoneka kuti pali za chinyengo. Inu masankho kwina kulikonse pa dziko lonse lapansi amati akangosiriza kuwerenga, akangosiriza kuvota amayambira atu kuwerenga pompo kwina kulikonse. Andikaye kuno ku Malawi siku limene la pa 16 September anthu azasiriza kuvota 4 o'clock, koma mukayang'ana kalendalayo akunena kuti siku limeneli la pa 16 ndilo vota, pa 17 ati kuyamba kuwerenga, pakana pa 24 kuzalengeza president, kuchokera pamene popo pa 17 ipo kuzafika pa 30 azalengeza ati za ma MP, komanso kuchokera pa 17 kuzafika pa 1 Oktoba azalengeza za makansala. Izi ndilibe nazo ntchito zinazi, koma ndikufuna inuyo a opposition muyang'ane kwambiri maso anu, chidwi chanu chikhale pa nkhani imene iyi yowerenga marizasi kapena mavoti kuchokera pa 17. Ndikufuna funso likhale lonena kuti kodi kuchokera pa 16 4 o'clock kuzafika pa 17 kuti azayambe kuwerenga azapanga chani pakati apa? Ndi pamene muti muzaberedwe inu, ndi pamene zazikulu ziti zizachitike. Iyi ndi plan imodzi imene akonza ameki kuti nthawi imene azatha kusinthanisa, azizatha kuchita transfer zimene akonza
musamale kwambiri inu a opposition. Vuto tili ndi opposition yofoka imene imangoziwa kulankhula koma ili du sikufuna kupanga china chilichonse. Izi ndi zina mwa izo zimene maujene anthu anu akapita kuma meeting ngati amenewo asamangovomereza zina zili zonse, chifukwa ngati awa afika polemba kalendala imene iyi ndiye kuti anakuyitanani ku meeting inu yomwe avomereza. Umenewo ndi uchisiru. Ziko limene lili simungalolereso kuti anthu apite akavote 4 o'clock asiye pa 16 kenako mukagone mbwere muze amba kuwerenga pa 17. Ndiye uchisiru umene tikunenawo. Nkhani zathu zazikulu lero ni nkhani zokuba, ndipo amalawi ndikufuna ndikuuzeni kunja kuno kukubedwa kopsa. Tiyamba ndi bungwe limatchedwa la NIFI limene laba ndalama zochuluka kwambiri kuchokera nthawi imene analikhazikisa kuzafika lero. Ndipo ngati kuli anthu amene alemera modabwisa ndi ogwira ntchito ku NIFI komanso Amalawi Congress Party ndi aziyanawo ndi azibale awo amene amasapota MCP. Koma nkhani ya lero tigona kwambiri pa nkhani imene yachitika. ANIFI akuyitanisa njinga za moto, akufuna agule njinga za moto zokwanira 150. Ndipo ndafuna ndikuuzeni Amalawi kunena kuti njinga imodzi ikukwana 21 miliyoni. Mumvesese si 2 million 100 etuya. Njinga imodzi akuichaja achajidwa 21 miliyoni. Ndipo ineyo sinazionepo pa ziko lino lapasi. Tikamakuuzani kuti abale anga kunja kuno anthu awa akufuna azitipusisa, ndipo ngati kuli anthu amene akuba ndalama ndi amboma. Kuteroko zimene iyi contract imene iyi yapita kuma kampani awiri. Kampani ina yotchedwa Luthando, inayo ya mwenye. Koma mukayang'ana anthu amunati muasatire bwinobwino chachiziwikire anthu amene wawa ndi andale. Inu zoona mene Malawi wakhwitimirira mene zinthu zilili, zoona ANIFI angakagule njinga imodzi 21 miliyoni. Oti kumene kuko ndalama zonse zimene ziti ziwonongedwe ndi pafupi 5 biliyoni imene iti iwonongedwe ku njinga zimene 150, kuwononga 5 biliyoni kugula njinga imodzi kumaigula 21 miliyoni. Zikanakhala zimenezo ndiye kuti anthu kunja kuno ali ndi kabanza. Njinga zomwezi zikwera anthu zakabanzazi mulilongwemu, muzuzu, mu Blantyre, mu Zomba, zomwezi zamangoje mulanjezo. Izi zikupha anthuzi za njinga za motozi akuigula imodzi 21 miliyoni. Ndi pamene mungaziweni kuti ziko la Malawi ndi ziko lotembereredwa kwambiri. Nkhani ina imene tikufuna kukambirana lero ndi mchitidweso okuba umene ukuchitika ku polisi ndi ku ame. Ndipo inu tikati tikuba si ndalama zokha tuya, tikati kuba kapena za chinyengo sikupasana ndalama kapena ma contract, komanso nkhani ya recruitment komanso ma promotions. Ine ndamva chisoni kwambiri kwaona anthu ena amene ndi ophunzira kwambiri ku Malawi Police, ndi ophunzira kwambiri ku Malawi Army, amene wawa ma promotion achitika wasana apangidwe promote. Amene apangidwa promoted ndi ana ang'ono kwaona anthu amene ali ndi ma degree kuame kusalima, kuame ku Monkey Bay, kuame ku Lilongwe, kuame ku Nzuzu, kuame ku Zomba. Anthu ophunzira bwino amene agwiraso ntchito with experience zaka koma ndithu osawachita promote. Kukachita promote anthu aku Central Region okha. Ndizompesa chisoni. Andi makamaka uyu wankulu wame amene alipoyi. Munthu amene yakuzuza anthu. Ndipo sindikuziwa kuti kodi asiriza temu yachi bwinobwino, chifukwa ame akuoneka kuti ndi okwiya koma mwina samafuna kulankhula. Sikuti sotini andiuza tuya, koma umati ukamakumana nawo ndikumayang'ana nkhope zawo zikuoneka kuti ame ang'ono ngakhale ophunzira kwambiri ndi okwiya kwambiri, ndi msogoleri wawo, chifukwa alibe welfare ya iwo kuti azipanga zinthu zowakomera ame mmene ankamvera kukoma ame nthawi ya Nundwe. Andi ineyo ni makumbukira nthawi ina anthu ankanenapo kunena kuti Nundwe ni munthu okondera, angopanga anthu akumpoto. There was a time ine ndili ku parliament I went through because ndinali mu committee ya
committee ya parliament ya security ndinaonapo ina I went through maina amene anundwe anawachita promote kunalibe kuwa kumpoto inali all round anthu onse mazigawo zonse anawachita promote koma izizi zamanyaka za lero zindifuna ndikuuze na Malawi munthu uyuyu waonjeza kwambiri ndikatitu ngati kuli anthu amene akuvutika mobwereza ndi ame komanso a polisi kaye mayi wathu uyu Yoramu abale kwaona polisi amene aseva olo nyota olo imozi ayi kaye akangumva kuti amene ni mulanje ndi tcholo kapena yeye wachokera ku Southern Region kapena yeye ayi kungomva zina lokhalo looneka ngati kalindo kapena lomachula kuti ra ochokera uko amene onde kuti ndi agalu sangachitidwe promoted anthu akuzunzika koopsa ku ame ndi ku polisi kuli mazunzo koopsa anthu amene akupasidwa zinthu ma promotion amene akupasidwa masalary apamwama ndi anthu aku Central Region izizi ndi nkhani zina zomvesa chisoni zimenenso zili mu gulu la corruption kuwayang'ana anthu amene amachidwa kuti ma security atachi akutumiza anthu okuti alibe experience ina iliyonse alibe china chilichonse maphunziro angomutenga munthu okuti olo kusukulu olo sanapiteko kundikumana kuti amene akhale ati atachi zomvesa chisoni kwambiri kuti kuame mwina inu kuti abale anga simadziwa ine ndati ndakhalako ku parliament I know what I'm talking about kuame kuli anthu amene agwira ntchito so dedicated kwa zaka zambiri komanso ophunzira and even olo ku prison kumene ku prison kuli anthu amene ali ophunzira ali ni ma degree kuame kuli anthu ama degree a experience koma amene ma promotion sama pasidwa maka soko ku prison ndiye kuli agalu eni agalu kuyang'ana uniform yawoyo iyo kaje mapangika ndi chani sindikudziwa andi ndizomvesa chisoni kuna kuti ziko la Malawi lalolera kunena kuti muno Malawi nkhani ya corruption komanso nkhani yosankhana mitundu nkhani yopanga zinthu za chinyengo ikhale ngati order of the day so ndikuwalirirabe amene wangakhale mmani manga muzindi manga koma inebe siningalephere kumakulilirani kumakulankhulirani inu a polisi chifukwa paja makape inunso pena bache simafuna kumapanga ija imachidwa ma demonstrations chifukwa ngati ame akati azipanga mademo a polisi akati azipanga mademo wina wache ndikukayika ngati angafike koko 16 September lako ndikukayika kwambiri so nkhani ndionena kuti kunifi kulikuba kopya njinga imozi 21 million I mean kunifi kumene koko komanso ku ame kuli nchitidwe onyasa kwambiri umene asilikali akuzunzika ngakhale ku polisi ngakhale ku prison nkhani athiyo series alero tikupita ku local government ikuso kukufunika kuonedwe bwino chifukwa kumene kunde kulikuba ma contractors akuzunzika akulephera kulandira ndrama zawo chifukwa cha nchitidwe umene okuba nchitidwe okuba umene ndrama zingobedwa ngakhale ma councilom ngakhale kuti kulephera kuti ma town councilom kuti takonza ni misewu imene takakhala tikukuuzani kuti misewu iyi ikupha anthu lero ngozi zikuchitika ngati nsewu wasalima uchapakhatu apo paphedwa nditu nzimayi wa ku prison ndi ngozi chifukwa cha pothole nakhala ndikukuuzani inu akuluakulu takonzani misewu yanuyi koma timatengedwa paja ngati a drama timachuka kuti ife ntchito yathu ndiyovina basi anthu ama drama olo titakhala kuti tili pa serious koma ntchito yathu ndi ya drama tingonkana tivina m'misewu Congratulations Damson Chirewani wa Kumulanje Central amene walowa sopano ngati phungu wa DPP kumeneko
chilungamo ndi chilungamo, golidi ndi golidi. Olo mutamukwirira motani amakhala golidi. Tithokoze panelo ya akuluakulu a DPP amene anakakhalira nkhani imeneyi ku region. Ndikupeza chilungamo chake njonena kuti anawina ndi Damson Cherewani. Zinazo zinali zobera, zinazo zikangochitidwa promoted njolinga kuti anthu azilandira ndalama. Izi zomalandira ndalama izizi zomafuna kukondera candidate muona madera ambiri simuzawina. Ndipo ine ndimamva chisoni kwambiri kunena kuti kuli ma MP ena amene zimene zinawachitikirapo sombuyomu chilungamo chidawasowa. Anthu omwewo aliso pasogolo kumachita promote mediocrity. Tiyeni chipani chathu tichikonde bwinobwino. Inu kaya ndinu a DPP mukonde chipani chanu, kaya ndinu a UDF mukonze chipani chanu kuchikonda, kaya ndi a Ford chifukwa muzakalephera kusogoloko zizakuchitani affect inu yosakhala so ife. Bon Kalindo, the DC. Mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village. TE Mabuka box 76 Mulanje, Malawi, Southern Africa.